Forest Department Wildlife Wing amadi Indian Bird Conservation Network ki miting makada Sangai Protection Forum yauna tongan ba club sing na Loktak Patta tararak suba waterbird census pangthokre. Lamdam asibu hiram khudingda chawkhatpa ingtapa khunai ama oihanna ba hotnabada miyamgi mihut khaktana thabak tawba ngaigum si haina CAF and PD Minister Karam Syamna phongdorakli. Amasung Assam ki Guwahati da ngasi National Democratic Front of Bodoland ki faction mari maki kadar singa khulai thadok tuna changjarakre. Mayam bukurumzari adom yengbiribas Impact News ni ay momoka salamna hauzik pungza asifawagi maruay pa pausing miyam tipizari. Forest Department Wildlife Wing amadi Indian Bird Conservation Network ki miting makada Sangai Protection Forum amadi tongan ba club sing na Loktak Patta tararak suba waterbird census pangthokre. Volunteer chamaromna miramdagi lamdam asigi Loktak Pat amadi Kaibu Lamjau National Park ta chaktaba lakpa migratory bird sing masing thibagi thabak adu ayupung taret makai dagi hauki volunteer sing asina numit yung ba pung taraga nithoi taba fawwa tongan ba mafam yangkai da ujek singi masing thiki. Government of Manipur ki Chief Wildlife Warden Dr. Aditya Joshi na Loktak Pat asi Ramsar site ta chankraba matung pat asi ujek marangkai na chaktabagi monitor record ta chanki. Loktak Pat amadi pat asi gi akoibada chaktariba miramdagi pairakliba ujek singi masing asi lising kun sudrabadi lamdam asigi maru oiba pat asigi phivam fatre hairagani haiki. Hauzik fawagi oina mafam yangkhaida chathakiba ujek masing thiba adugi apunba masing punsindribana ujek masing kaya sukhrabagi haibagi chapchaba khangbangamdri. The Loktak is a very important wetland with considerable rich biodiversity, and water birds are a very good indicators of the health of any wetland. So that is why the Forest Department, the Wildlife Wing of the Forest Department along with the NGOs and other local clubs is conducting this water bird census every year for the last 10 years. Lamdam asibu hiram khudingda chawkhatpa ingtapa khunai ama oihansi hairabadi miyamgi mihut khaktana thabak tawba ngaigum si haina CAF and PD Minister Karam Syamna phongdorakli. Imphal West District ki Lilong Hauraibi da Hauraibi ibudau pakhangba thogal lupna sinduna pangthokiba amaibi shanglen sangabagi thauramda wafam asi phongdokibani. Langthabal Assembly Constituency ki Hauraibi da laiba ibudau pakhangbagi haraubungda pangthokiba thauram adu da minister na makhatana miyamgi mihut khaktana chawkhat thaurangi thabak tawraga chawkhatpa lamdam ama amadi khunai ama haibadu oiba ngamloi miyamgi mihut khaktana thabak tawba ngaibagi mahutta miyamne isa gi haiba wakhalon adu thadoktuna thamoi shengna khunai asigi thabak thauramda yauraba matamda ta khongjel yangna chawkhat maikeida changsinba ngamgani haiki. Akoi samaj sida tarima thabak ama tawba kanda isagi own contribution puthoga thabak tawragadi thabak tu gi importance madugi value se yam hena laye atopa site gi laaga tawriba thabak tu gi value ga ekoi isana puthok charaga angamba khara contribute tawraga adi puthoiba thabak sina hena value leibada natana ekoi samaj se sakhat che haiba taraga di sigi contribution se asuki matik darkar laye. Imphal East District ki Lamlai Police Station na konba saijangda IED ni chingnaba bom ama pokhaikre. Impact News na phangba pauda thaudok adu ngasi ayu pung 9 lom taba matamda thokibani bom pokhaibagi pau hek phangbaga Imphal East District ki ahenba police personnel sing mafam adu da laktuna yengsinki bom adu kanana karigi damakta pokhai halambano haiba hauzik fawagi oina khangbangamdri thaudok asigi matangda Lamlai Police Station na case ama lokhatuna thizinba hokre hairi. Nagamapal Rims Road ta laiba Khadim Store ki mayok nabada makhal makha kaya gi chana thakna ba potlam sing phanghangadoriba Good Food haina mingthon ba food store ma hangdokre. Food store asina chana thakna bagi oina makhal makha kaya gi food item sing phanghangadori. Kevolco Power Meets Efficiency ki branch Manipur da ahanba oina ngasi tidim lambi gi gari IWD da hangdokre branch adu Khundrakpam Assembly Constituency ki MLA TS Lokeshwar na hangdokibani ngasi nauna hangdokliba branch asina state asida
Covelco company की machine मखल सिंह तोंगान तोंगान बा equipment सिंह याउना excavator segment na chingba sing fanghangadori Donate blood and save life haiva thimda Ras Medi City da blood bank amasung transfusion unit Janims ka kusam naduna nomagi oiba blood donation camp ama pangthokre blood donation camp adu hospital asigi hall da pangthokibani ngasi ayuktagi hoduna chathakiba blood donation ki camp adu da mioi chamaromna epk Imphal West District ki Mongsangai da leiba Oles Homda SI School Kanchipur ki Maikai de ki chana thakna ba potlam singi mateng pangkhre tengbang pibaga mari leinana school asigi founder Chirom Jotin na hai ki bada kana leijadraba mahairoi shingi oinadi mahairoi shang amati home singda mahai masil tamhali adubu ahal oiraba kana leijadraba singi oinadi makhoi ki oiba mafam ningthina leitabana hiram khudingda awaba mayok nei Hairiba awaba sing adudagi kharada oirabasu mateng oinaba tengbang asi pibani haiki loinana tengbang pibaga mari leinana home asida leiriba ahal singda chaklen amasu pijaki तसेंगना मसी कोई गिदा स्कूंजिदा मरोय न कोई आंगांग जिंग मामा पाले तो आंगांग जिंग बुदे कोई लाइक तंबाई खुदोंग चाबदी फंगल ले दुबो हल लोर बो कांगो जिंग दे कोई कई बम तो बुंगम दबदुगी हंदक चाहिदे होन कोई खगत तवजु मतेंग मखोई गे बा कोई स्कूल की साइट अंगम बखर दोजु बिजबनी Matang size the break am lawjage break ki matungda Assam ki Guwahati da ngasi National Democratic Front of Bodoland NDFV ki fraction mari maki kader singna khulai thadoktuna changja rakhiba ki pau amadi Manipur amasok malem ki tongan tongan be I pau sing puduna lakjage Impact News pu meeting taduna lebiu mayam bo amuka na taram na okchari bulletin asigi makhata ba pau miyam de pizari Assam ki Guwahati da ngasi National Democratic Front of Bodoland NDFV ki fraction mari maki kader singna khulai thadoktuna Assam lengakta changja rakhre Guwahati da pangthokiba khulai thadokpagi thauram aduda NDFV ki fraction mari maki kader singna khulai sing adu Assam ki Chief Minister Sarbananda Sonowal amadi Finance Minister Himanta Biswa Sarma da khusinaki banbayabadi Central Government Assam Government amadi NDFV ki oina Maikai ahumgi peace treaty handakta laibak asgi konung New Delhi da khudyek pinakibani handakta Maikai ahum makna khudyek pinakiba peace accord aduda lakliba chahi ahum asida boro territorial region sing semgat nabagi damak financial package oina lupa koti lishing amaga chamga pithaba yauri loinana handa khudyek pinakhiba asina chahi kunga tarek asida khudyek pinaba ahumrak shuba boro accord oiri China da coronavirus na sikiba migi masing chamaga humpudara sukre leina asina nahan ba migi masing na lising tare henkre India da su China da chatlubi Delhi deki nupi ama nauna laihau yauna masa pumba chikpa na chingba taurakpatagi Ghaziabad Health Department na mayumda quarantine tawduna thamkre East Delhi dagi nupi asi coronavirus positive oivra haina yengnanaba National Institute of Virology Pune da sample thakre hari lebak asida coronavirus asi pusilaktanaba Air India na China tamna paiba air carrier asigi flight pumba hayengdagi matam kharagi oina thingjinkre nakalamaromda India na China gi laingakta Hubei province dagi leibak asigi mioi sing lauthoknaba flight ani chathok chasin tawnabagi ayaba PBU haikre hari hojik fawgi oina laina asina malemgi leibak taraga taruk lomda sandorakpaga loinana henana kanba jackson thawrang sing lokhatnakre Hojik chathariba Indian Super League ISL 2019-20 ki ngasi sanagadaba league match da Bengaluru FC amadi Hyderabad FC anina lamba thengnaragani hairiba match asi ngasi numidang pung 8 makhai taba matamda Bengaluru ki Sri Kanterava Stadium da sanagani Legacy ki ngarang sanakiba match da Goa FC na Odisha FC bu panjil mari anita maithiba pikre Odisha ki Kalinga Stadium da sanakiba match atu da Goa FC ki panjil adu Vinit Rai na match ki kunga mathoi shuba minata Jackie Chan Singh na match ki kunga mari amasung kunga taruk shuba minata panjil ani amadi Ferrer Corominas na match ki marfudara suba minata chankibani aduga Odisha ki panjil ani aduna Manuel Onu na match ki yankhaiga mapan amadi yankhaiga taruk shuba minata Panjil ani chankibani
Hojik chathariba Hero I League ki ngarang sanakiba match ta Minerva Punjab na Neroka FC bu Panjil ahum ani da maithiba pikre Punjab ki Guru Nanak Stadium da sanakiba match atu da Minerva Punjab ki Panjil adu Asar Prerik na match ki kungatare nifuga mari amasung marfudara suba minute ta chankibani aduga Neroka ki Panjil adu na Barun Thokchom amati Barun Thokchom na match ki mari amasung kunsuba minute chankibani legacy ki mathang ki match na Chennai City amasung Mohan Bagan ani na lamba thengnaragani Arrive with the bulletin asigi headlines amuhana miyam da thamjage Forest Department Wildlife Wing amadi Indian Bird Conservation Network ki meeting makhada Sangai Protection Forum yauna tongan ba club sing na Loktak Patta tararak shuba water bird census pangthokre lamdam asibu hiram kuding da chawkhat pa ing tapa khunai ama ohenna ba hotna ba da miyam gi mihut khaktana thabak tawba ngai kumsi haina CAF and PG Minister Karam Syangna phongdorakli Amasung Assam ki Guwahati da ngasi National Democratic Front of Bodoland NDF ki faction mari maki kadar singa khulai thadok tuna changjarakre